Hello, hello. ʻOku mou fanongo mai? Ko au? Ko au? Hello? Maile? Hello, hello everyone. Can you hear me? Can you hear Auntie? Hi. Ko ia ke connect ke le ala. Ko e mic pē ki he. ʻOku ou fakaʻapaʻapa muʻa kae fakahoko atu e fatongia mei he Funga Mana Moʻui. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Fakaʻapaʻapa ki he kelekele ʻa Havea Lahi. Tapu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he ongo fāmili. Pea tapu ki he tangata ʻo e funga tangata. Tuʻunga ʻi heʻetau lotu ni. Pau ko Vavaʻu. Pea ki he kāinga ʻo e Paini Tuʻua, toka ʻi Fangaʻuta. Tuku mai haku faingamālie, pea mo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, ka ke toki fai e tala ʻa e fonua. ʻOku ou ʻi heni ke fakafofonga atu, tamasiʻi ko Pilinisi Tungī. Kae tuku pē ke u ʻaloʻalo atu au he poho mui. ʻOku ʻi heni e Sekelitali Lahi ko Siasi Tonga Tauʻatāina, mo e kau faifekau mei he Siasi Uēsiliana. ʻOku ʻi heni pea mo e Kolisi Muʻa ko Halaliku. Ko eni hoku tafaʻaki ko hono toʻu ako ia. Ke fai e fakaʻapaʻapa, ka ko e lotu. Tuku muʻa ke u pāʻutu ke u fanofano atu he vaiolopaʻanga ʻo Tefuli. Ka teʻeki luluku ʻeku pongipongi, kae holo pē muʻa e toutolu fakafeʻao. He kuo tākelepoʻuli ʻa e funga ʻatele, pea kuo tō e tutuna ʻo ne ʻaofia ʻa e funga moʻunga lafa, pea kuo tengihia mei he ngofe. Kuo folau hola ʻenau fānau tama he paini tuʻua. Kuo loulouaʻa ʻa e tō takutaku ʻa e matangi ʻo e moʻui ni, ʻo ne uesia ai e kato kakala ni. Ko e Kolisi Muʻa, naʻa ne pōlepole mo moʻui ʻaki e lanu e taʻataʻa. He naʻa ne toʻu vai mei he vai ko ʻAtele, ke inu ai e fāmili, fonua, lolotonga ʻene kei fai fatongia ʻi he fonua Tupou pea mo houʻeiki. ʻOi, ko e fakaʻutoʻutanga, ko e lito kuo tahi he fataki fonua pea mo e lotu. Tuku ā ke mau tatau atu, Pāʻutu ʻo Vavaʻu, kae tuku folau e taʻokete ko eni ʻo fakafeʻao ʻi ʻitāniti ʻi he hau ʻo e ngaahi hau. Faingamālie eni ʻoku ou kole atu ke fai haʻamau tatau, māvae pea mo e taʻokete ko e Kolisi Muʻa ko eni, haʻatau lotu he kau faifekau. Leveleva he. Tau hiva ʻi he 114 ʻo e Folofola Himi, 114. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaʻekina ko e maʻanga ia, pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Kātaki ke tau hiva ʻi he veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Lau mai e fāmili ʻo e efiafi ni. Toʻo ia mei he 90 e ngaahi Saame ʻoku ʻiloa ko e lotu ʻa e tangata ʻo ʻElohimi, kuo ne aʻuaʻu ʻo hangē tofu ko e kolisi muʻa ko eni. ʻOku pehē ʻa hono hiki: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau mou tāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Tau ngata mei ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻoku ke ʻafio ʻi loto langi na, ka ko ho tuʻunga vaʻe maama ʻoku mau ʻi ai. Talamai ʻoku ʻikai mafili pe mateka ha meʻa taʻe ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. He ko koe ia ko e ʻOtua ʻe toka ʻi Maʻananga. Ko koe ia ko e ʻĀlifa, ko koe ko e ʻOmeka. Ko koe ko e kamataʻanga, ko koe ko e ngataʻanga e meʻa kotoa pē he maama ʻoku mau ʻi ai. ʻAho ko eni ko e ʻaho fakakoloa. Pea neongo ko ʻemau ʻi heni koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke fai ha hanu pe ko ha lāunga he ko e hala ia naʻe fou ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻAfiona. Kuo pau ke mau fou he hala ko ia he kuo papa. Pea naʻa ke ngaohi pē e maama ko eni pea ngaohi ke tau hoa. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fāʻeleʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke mate. Ko e ʻaho ia ko eni. Talamai ʻoku ʻi ai e ʻaho ke fiefia, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke mamahi. Ko e ʻaho ia ko eni. Talamai ʻoku ʻi ai e ʻaho ke tō, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke taʻaki. Ko e ʻaho ia ko eni. Ko e lēsoni naʻa mau fanongo ki ai ʻi he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui pea ʻoku mukomuka. Pea ʻi he efiafi ʻoku mae pea ʻoku tuʻusi hifo ia. Ko ʻemau moʻui, he ʻikai ke taʻengata, kuo pau ke mau mate. Pea neongo ʻe ongo ki he fāmili ko eni ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, he ʻikai te mau hanu pe te mau lāunga. Pea ko e pehē ke taʻepīkiʻi uma he taha ko ha folau ʻo lepa ʻi tuʻa hakau ʻo lau pē au kae hū ki taulanga. Ko ʻemau māvae eni mo toʻo fohe loke ki he paʻanga ngalu. Mau fakafetaʻi atu kiate koe he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatahatahaʻi mai ki heni e ako tutuku ko e Kolisi Tonga. Lanu kulokula ko e lanu ia naʻe moʻui ʻaki e toʻo fohe e Kolisi Tonga. Pea naʻe hoko e Kolisi Tonga ko e ʻapi naʻe hangē ha faʻē mo ha tamai kiate kimautolu. Naʻe fai homau ngaahi pea ngaohi mautolu ko e lopa ʻoku uka meʻa. Ha feituʻu pē tapa e maama ko eni ʻoku mau ngāue ai pea mahino ko e ngāue ʻa e lopa uka meʻa. Ka mau ngāue he puleʻanga ʻoku mahino. Pea ka mau ngāue he lotu ʻoku mahino. Pea ka mau ngāue he fonua mo e fāmili ʻoku mahino. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ongo kiate kimautolu he efiafi ko eni. Heni ʻa e tokoni palesiteni ko hono fakafofongaʻi ʻa Pilinisi Tungi, ko e palesiteni lahi ia ʻo e ako tutuku. Taimi folau ē mo e toenga e ako tutuku. Ko e tangataʻeiki ko eni ko Halaliku ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. Naʻa na kalasi fakataha mo Toʻofohe he Kolisi Tonga. Mau fakamālō ʻoku maʻu ha kau tangata ke mau ako mei ai. Moʻoni e tō folofola ʻa Tupouniua he Kolisi Tonga. Naʻe hoko e Kolisi Tonga ko e foʻi fāmili pē taha. Naʻe ʻi ai pē peleti māsima naʻe tuku, ka mau pekepeke kotoa pē ki ai. Siʻi pē ka mau tufi mei ai. Pea naʻa mau tufi mei ai, mau ngāueʻi ʻaki e fonua mo e puleʻanga. ʻIkai ke mau tala e ngāue ʻa Toʻofohe, naʻe mahino pē ʻa Toʻofohe ia. Naʻa ne ngāue he puleʻanga ʻaki hono ivi kotoa. Hoko atu ʻene ako ki he ʻunivēsiti, haʻu ʻo ngāue he Potungāue Savea. Talamai ʻe Toʻofohe kia au, Sekelitali, naʻa ku fua he savea ʻa Kao mo Tofua mo Fonualei. ʻIkai ke lava ha taha savea ʻalu ki he ngaahi fonua ko eni. Naʻe fua ʻe Toʻofohe. Ko e meʻa ē naʻa ne ako mei he Kolisi Tonga ke ne maʻu e loto lahi ke ʻaloʻofaʻia ʻaki e ngāue. Ko fē ʻene mālōlō mei he ngāue fakapuleʻanga, naʻe hoko ko e faifekau hoko ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻi Haveluloto. Toe fai pē ʻe Toʻofohe e ngāue tatau. Naʻa ne hoko ko e sētuata. Talaange faifekau, tātā māmālie e fafangu naʻa taʻeʻaonga. Tā pē ʻe Toʻofohe ka leu ʻosi kāingalotu ki loto pea toki tuku. Ko e faʻahinga laumālie ngāue naʻe ohi mei he Kolisi Tonga. Ko ia ʻoku ʻi heni e kolisi tutuku he efiafi ni. Heni ʻa e taimi folau, kae ʻumaʻā e sekelitali, kae ʻumaʻā e tauhi paʻanga, kōmiti ngāue, kae ʻumaʻā e siʻi kaungā ako e Kolisi Tonga. Ko e mapaki e tokotaha ʻoku ongo. Ko e lavea e kupu e sino ʻoku ongo kotoa ki he Kolisi Tonga. Ko e ʻuhinga ʻemau ʻi heni. Toʻofohe, mau ʻofa atu kiate koe. ʻOku ʻi ai e lea Tonga, ʻoku mapaki e fā ka ʻoku ʻalaha hoʻo ngāue. ʻOku kei ongoʻi he tangata e ngāue naʻa ke fai, ʻo tatau pē he naʻe alaisia, alaikolonga hoʻo ngāue, ʻo tatau he puleʻanga, tatau he fonua, tatau he lotu. Pekia ena ʻa Toʻofohe, hoko ko e faifekau hoko ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Haveluloto. Naʻa ne ngāue e tuʻunga ko eni. Ko ia ʻoku mau fakamālō atu, mālō mei muʻa, ʻoku kei laumālie pē muʻa e fahu. ʻUmaʻā e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā Pauto Vavaʻu. ʻIkai ngalo heʻemau lotu ʻi siʻi fānau paea, Line, kae ʻumaʻā e toenga e fānau, kae ʻumaʻā siʻi fānau ʻi muli. Nau ʻuna mai he efiafi ni. Hangē ha tama tangi mai. Pea neongo ʻemau vāmamaʻo ka ʻoku hanga he Laumālie ʻo e ʻAfiona fakatahatahaʻi mautolu he ʻaho ko eni. Pea neongo kuo mole ʻa Toʻofohe he ʻaho ko eni, toe pē ʻAfiona Sīsū Kalaisi, falala ki ai kiʻi fānau. Mou muimui he meʻa naʻe fai ʻe Toʻofohe. Ko e meʻa naʻa ne ako mei he Kolisi Tonga, ʻoku fai ai e pōlepole ʻa e fānau he ngaahi ʻaho ʻoku maʻu. ʻOtua Māfimafi, ʻafio mai ē houʻeiki kolisi tutuku, mau fai lotu ʻo hū atu kiate koe. ʻIkai ke toe ʻaonga ʻemau lotu ko eni kia Toʻofohe, ʻaonga ia kiate kimautolu ko eni e toenga e kolisi tutuku. Ke mau fou he hala ko ē, hangē ko e folofola naʻa mau fanongo ki ai, ko e taʻu ena ʻe ʻomai, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka aʻu 80 e ngū, ko e ʻoi pē mo e toe. Toe fononga Toʻofohe he foʻi taʻu ʻe 7, 8, 7 ia. ʻAmusia kimoutolu mo aʻu he taʻu motuʻa ko ia. Ko ia ʻoku mau lotu atu ʻe ʻOtua Māfimafi, kau ange muʻa he fānau ko eni, kae ʻumaʻā e fāmili ko eni. ʻOmai e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona ke nau fononga ai. ʻApongipongi naʻe ange ʻoku teu ke fai fakamāvae mo e faifekau ni. ʻOtua Māfimafi, ko e poto e tangata ko e vale kiate koe. Ko homau ngataʻanga, ko ho kamataʻanga ia. ʻOku mau lotu atu ʻa natula ʻoku ke pule ki ai. ʻOku ke pule ki he ʻuha pea ʻoku ke pule ki he afua. Fakalaolao mai ʻa natula ke fai fakamāvae mo e tangata ako tutuku ko eni ʻapongipongi na. ʻOtua Māfimafi, ʻafio mai e lotu ʻoku mau fai, fakaʻuloto mei langi na. Hāʻele mai ʻo fai homau tataki ka mau muimui atu. Kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Thy kingdom come, thy will be done on May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mālō. Mālō. Fakatulou foki ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. Fakatapu atu ki he fahu. Pea ko e fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu kia Haʻa Takalaua Tungi, Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku ʻo e Funga Manamoʻui. Fakatapu atu kia Lafaituʻa mo Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu atu Tainifolau. Mo e pukepuke ʻa e Tangumotu. ʻOku ou fakamolemole atu Tainifolau. ʻOku ou laveʻi pē hoku ʻuhinga. Kae tuku pē muʻa kapau ʻoku tō vā. ʻOku ou fakahamahamā atu hoto fatongia. Ko e fakahopo fā ʻa Haʻa Havea Siʻi naʻe fai mei Pāʻutuāfā. Ko e pekia ia ʻoku tau ʻi heni ai. ʻOku ou kole ke fakatulou atu ki he kolisi mo e Tangumotu. Ko e Mate Matonga, ko e ʻEiki ʻOfa naʻe mate makataua. Tainifolau, Moʻoni Punake. Ko e moʻui e ngaahi kakai ʻoku hangē ha folau ʻi ha tahi. Fai takitaha pē hono kiʻi vaka. Ko e haʻao ʻo e fonua taʻengata. Ko ia naʻe fai ai ʻete tulitulihenga. ʻOku ou fakamālō atu Tainifolau, ʻo mālō e faitua, mālō e tātā tulivaka. Kuo tō e muihakau. Fakamaau ʻa e tēkeli. Pea siʻi e laʻā. He ko Sātai ʻoku ne tuhekina e foe. Taʻofi e malaʻe lalo. Pea ʻulingaholo. He ko ʻeta fakatauala, ko e fakatauala ki ʻitāniti. Ko ia ʻoku pehē ai e fakamālō atu Tainifolau, ʻo mālō e faitua, maʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku, hoʻomou meʻa mai ki hoʻomou sevāniti naʻe ohi he Funga Manamoʻui. ʻAho ni, kuo ne taʻataʻalo mai. Kuo lava e fakapoepoe. ʻOku ou tauhi e tui totonu. ʻOku ou teuteu atu ke hifaki hoku kalauni, ko e fuka ʻo e mate maʻa Tonga. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō atu he tōkaki mo e tolitoli hama ʻoku fai. Leva malanga, kau tatau. Ko e kiʻi ʻaikona ʻoku toʻo mai pē hala liku kae ʻumaʻā e Houʻeiki ko Tutuku, ʻoatu kia Line naʻa ne fai e tauhi, tokoni atu hotau ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito. ʻA e mau tamai, ko e laione ʻo ʻAhoʻeitu. ʻOatu e fakamālō mei muli ni. Fakamālō ki he ʻata ʻo e tekinolosia. Ke u lava fakamālō atu ki he Kolisi Muʻa, Kau Holomuʻa, pehē ki he toʻu ako 1979. Mālō e pikipiki hama mo e vaevae manava. Mau ʻoatu ʻemau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke lava ke fai homau fatongia ʻi Tonga ʻEiki, ka ʻoku ou fakamālō atu mei he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine, nau paea e fonua muli ni. ʻIkai te u maumauʻi ʻa e lea naʻe fai ʻe Pau ʻo Vavau. ʻE tuku pē ke ʻoatu e ʻofa mo e pōpoaki ko eni mei he laione mui ʻo e funga mana moʻui. Ka tapu atu ki he taimi folau, mafi tō ki mana moʻui, pea pehē ki he ʻEiki Palesiteni, Finisi Tungi. ʻA e ʻofa lahi mau fai atu mei muli ni, fua hotau fatongia. Ka ʻi ai ha lea ʻe mahe, fakamolemoleʻi au. He ko e ʻoha ʻi kula ʻo e vai ko ʻAtele, ko e mate maʻa Tonga, ko hota moto. Pea moʻoni e punake, siʻi laʻā, ko e muiaki te nau toli ʻutungaki. Nofo ʻa Kolisi Tonga, ko ʻeku tatau ia. ʻOfa atu, leveleva e malanga kau tau atu. ʻIo, ʻio, ʻio. Sai. ʻIo. Kiʻi kole pē kātaki ko e kiʻi afe mei ki loto. Kiʻi afe ʻo Filakepa. Mo e kiʻi meʻalele ʻoku tau ai kātaki ke kiʻi fakatātaaʻi kae lava ke hū mai meʻalele ki loto. Mālō. Roll. Mālō. Tulou atu ki he fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa, Paʻutu ʻo Vavaʻu, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Tatau pē mo kinautolu ʻoku nau mamata mai mei muli e fānau, kae pehē ongo fāmili, pehē ki he setuata kae ʻumaʻā e kāingalotu mo e fāmili ʻofa kotoa pē, kae fai muʻa haʻatau fāmili. Sai, ke tau hiva ʻi he mita lōloa. 47 himi ko e mita lōloa. ʻEiki ko e tupuʻanga ʻo e kakai kotoa pē. ʻOfa ke ke akoʻi au, pea u ʻilo hoku vaivai. 47 himi ko e mita lōloa. ʻEiki ko e tupuʻanga ʻo e kakai kotoa pē. ʻOfa ke ke akoʻi au, pea u ʻilo hoku vaivai. Moʻoni ia. Pea u fakaʻaongaʻi hoku ʻaho ʻoku toe. Pea u fakaongo lelei ʻa e ʻAfiona ʻEiki. ʻOku nounou hoku ʻaho ʻi he hanga pē taha. Pea ʻoku mole vave, ka ʻoku ʻikai toe haʻu. Moʻoni ia. Moʻoni ia. Ko e meʻa vaʻinga pē ʻa ia ʻoku moʻua ai ʻa e kakai tokolahi ʻoku nofo ʻi lalo ni. Mo e fokotuʻukoloa ʻi he maama ʻi lalo ni, ko e meʻa vaʻinga pē, pea taʻeʻaonga lahi. Moʻoni ia. Veesi fakaʻosi. Ko e meʻa ʻoku ʻaonga ki he tangata ʻi lalo, ke ne maʻu hono ʻOtua, pea mo e loto foʻou. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Talamai ko hoʻo ʻofa ʻoku fakatatau ia ki he moʻunga ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tumutumu. Ko e ʻofa ʻoku fakatatau ia ki he ʻōseni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano takele. ʻI he efiafi ni ʻoku ʻikai ke mau kei aʻa, ka kuo mau kakau he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Lolotonga ngatuʻa māmani he Kōviti 19. Kei hiva fie hiva pē ʻa Tonga, kei lotu fie lotu pē ʻa Tonga. Tuʻunga e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. Pea neongo ʻoku ongo kiate kimautolu he efiafi ko eni, ʻikai ke fai ha hanu pe ko ha lāunga, ko e hala ia kuo papa. Ko e hala ia naʻe tofa he ʻAlo ʻo e ʻAfiona ke fou ai e faʻahinga ʻo e tangata. Pea kuo pau ke mau fou kotoa he hala ko ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku tala mai ʻoku ʻikai pē taʻu ke mau aʻu ki ai. Tala mai he folofola kuo pau ke mau aʻu ʻo taʻu 70. Pea kapau ʻe lahi homau ngū te mau aʻu ki he taʻu 80. Tō foe taʻu 87. Lava e taʻu fakalotu, lava mo e ngū, ʻova atu he taʻu ʻe fitu. Mālō hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi. Pea neongo ʻoku ʻikai piki uma pea ʻoku ʻikai lingi loʻimata he fāmili ko eni, ka te mau lotu atu ʻo fakamālō ki he ʻAfiona. He ko e meʻa kotoa pē he māmani ko eni ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Tala mai he folofola ʻi he pongipongi ʻoku lau mau ui pea mau tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku mae pea ʻoku tuʻusia. Naʻe ngaohi pē ʻa māmani he ʻAfiona ke ngaʻahoa. Pea ʻoku tuʻu ngaʻahoa ai pē ʻa māmani. ʻAho ke fāʻeleʻi ai kimautolu, ʻaho ke mau mate ai. ʻAho ia ko eni. ʻAho ke mau naʻa, ko e ʻaho ke mau tangi, ko e ʻaho ke fiefia, ko e ʻaho ke mamahi. Ka ʻoku mau lotu fakamālō atu ki he ʻAfiona. He ʻikai ke fai ha hanu pe ko ha lāunga siʻi piki uma mo e loʻimata kuo tō he fāmili ko eni. Tā ko ha folau ke opo lepa kae toe foki. Ko e folau ko eni, ko ʻene folau ia ʻa Tofohe. ʻIkai ke mau toe fetaulaki mo ia. Ko e meʻa ʻoku mau fakafetaʻi ai naʻe ngāueʻi ʻe Tofohe hono kuonga taʻu ʻe 87 ko ē. ʻI he fāmili, naʻe taʻe ai ha tatau e ngāue ʻa Tofohe. ʻI he fonua, naʻe tatau ai pē ngāue ʻa Tofohe. ʻI he puleʻanga, naʻa ne ngāueʻaki hono ivi kotoa, loto kotoa, laumālie kotoa. Penisoni ʻa Tofohe fakatōtōlā mai ki he lotu. Hoko ia ko e faifekau hoko Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Pea ngāue he vāhenga Haveluloto. Naʻa ne ngāueʻi ʻaki hono ivi kotokotoa. Naʻa ne sētuata. Ko e ivi pē ʻo Tofohe mo hono mālohi naʻe fai ʻaki ʻene ngāue. Taimi naʻe toka ʻa Tofohe naʻa ku ʻaʻahi mai ki ai. Ngaahi uike siʻi kuo hili atu siʻi toka pē ʻa Tofohe. Sekelitali Lahi, mālō e ʻaʻahi. Kei tuku pē he ʻOtua ke fai hoku fakahaohaoaʻi, ke u aʻu ki he māʻoniʻoni haohaoa kae toki toʻo ʻeku moʻui. ʻAmusia koe Tofohe kuo ke aʻu ki he māʻoniʻoni haohaoa. Toʻo ai koe mei he maama ʻoku mau ʻi ai. Naʻa ma talanoa mo Tofohe naʻa ne ngāueʻi ʻene fakatomala pea tui ʻo fai ʻaki ʻene ngāue. Fakatonuhia hono laumālie mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa Tofohe ngaahi anga fakalaumālie, anga fakalotu. Fekauʻaki hono laumālie mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fanauʻi foʻou, ʻaho ko eni, māʻoniʻoni haohaoa, hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Mālō pē hoʻo ʻofa pea mālō e tauhi. Neongo ko e efiafi tuku e siasi ke fai ha failotu mo Tofohe. Teuteu ke fai e fakahekeheka ʻapongipongi na. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. Mālō eni ʻoku kei laumālie pē fahu. Mālō ʻoku haʻo pē ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā Paʻutu ʻo Vavaʻu. Siʻi fānau paea ʻoku nau fepiki uma. Tatau pē ʻi Tonga ni mo e ʻotu muli na. ʻOtua Māfimafi, ko e feʻofaʻaki ʻa e kakau. Kae mālō ko e lotu ʻa e ʻAfiona ʻoku fetaiaki homau laumālie mo e laumālie fānau. Meʻa pē ke nau ʻilo ko e ngāue naʻe fai ʻe Tofohe mou muimui ai. Ha faʻahinga fungavaka pē ʻoku mou ngāue ai ka mou tokanga ki he lotu, hangē ko e tokanga naʻe fai ʻe Tofohe. Tala mai ʻe Tofohe, Laki, ko ʻeku moʻui, pea tatau pē ia naʻe taimi naʻe ako he Kolisi Tonga naʻa ne hoko ko e tangata sipoti ʻiloa he Kolisi Tonga. ʻOsi ʻene ako ʻalu ʻo fakatuʻu e ʻakapulu ʻa Tuʻanuku. Talu e fuhu ʻa Tuʻanuku ko e ʻakapulu kei fai pē he taimi ni. Ko e ʻuhinga he naʻe mateʻaki ʻe Tofohe ʻa e meʻa kotoa pē. Tala mai ʻe Tofohe, tau mo talau, Laki ʻaho Tokonaki, Sāpate ʻoku ou toki ʻalu hake ai falemahaki ko ʻene toki fakahake au ai. Ko e tangata mamahiʻi meʻa pea ko e tangata ngāue. Tuku pē ke mau tala pē hoʻo ngāue. He ʻoku mapaki e fā ka kuo ʻalā hoʻo ngāue ʻaho ko eni. Fakamolemole Tofohe. Neongo ʻemau fānau ka ko e fatongia. Mau fakamotuʻotuʻa ai ke mau lotu atu. Ke hoko koe ko e tā sīpinga kiate kimautolu. Line ko e hala ē, ko e founga ē ke fai e fou e fānau. Ngāue naʻe fai ʻe Tofoa he lotu, ʻikai ke mau kei tala atu ki he ʻAfiona ko e ʻOtua ko e Tokaimaʻananga. Mālō eni ʻoku hao pē muʻa e faifekau e vāhenga ngāue, setuata mo e kāingalotu, kae ʻumaʻā siʻi kāinga ʻofa ʻoku mau ʻi heni he efiafi ʻoku mau ʻi ai. Mau lotu atu pē kiate koe he ʻoku ke pule ki natula. Teuteu ke fai fakaheka folau ʻapongipongi na. ʻOtua Māfimafi, fakalaolao ʻa natula, tuha mo e vaivai e fāmili mo e tangata. Fai ha māvae ʻapongipongi na. ʻOtua Māfimafi, ʻafio mai Laumālie Māʻoniʻoni, fai homau tataki. Meʻa kotoa ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu vaivai he efiafi ni, pō ʻoku mau ʻuluaki mai, maluʻi e siʻemau moʻui. Pongipongi na ʻene mo e ngaahi fatongia, hāʻele mai Laumālie, fai homau tataki. Angi pea ke tuʻutuʻuni ka mau fiemālie. Meʻa kotoa ʻoku totonu ke aʻu ki ai e lotu vaivai, fakaʻauloto ʻa langi na. Fai ʻemau tāpuaki mo homau fakamonūʻia. Kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu hā ho ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi ʻaloʻofa ke nofo maʻu ʻiate kimautolu ni kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Kole ke u tapu atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Mālō. Mālō. Fakatapu ki he kelekele. ʻEiki ko Mālō. Fakatapu atu ki he fuhu. Mālō. Fakaʻeiki. Mālō. Fakatapu atu. Mālō. Fakatapu atu. Mālō. Mālō. Moʻoni ia. ʻOku tuʻupupu hono ilifia. Ka ko Sihova, pea mo hono tokotoko. ʻIo. ʻOku ʻikai ai te tau manavahē. Moʻoni ia. He ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo puke kitautolu. ʻIo. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo hamusi mei he teleʻa ʻo e mate. ʻIo. Pea ko ia pē ʻoku ne teuteu e keinanga. Ka ko hotau fili ē ʻoku sio mei ai. Moʻoni ia. Fakafetaʻi. He ko ia pē ʻoku ne fakafoki hotau laumālie ʻi hono huafa. ʻAho ia ko eni. Fola mai he Tamai ʻEiki ko eni. ʻIo. ʻEne nima ngāue. ʻEne tui fala. Fala mai ki he ʻEiki. ʻI he toko. Vaʻakau. Hanga pukepuke ia. Ngaahi faingataʻa. ʻIo. ʻO ia fai ʻa loto lahi. ʻIkai manavahē ki he kovi. ʻIo. ʻE ko solo ko e. ʻEne aʻusia. ʻIo. ʻOku ke fakafetaʻi. Fakamālō. Mau ua lotu. Mo tautau hama. Anga e hahau. ʻOku taki ko e mo mai. Fakaʻui ko Laumālie. Lo mama fai. Mole mo sia. ʻIo. Mole ke mau kutu. ʻIo. ʻIo. Faku ke fai motuʻa. Fāmili. ʻIo. Fakafetaʻi ngalo. Fakafetaʻi ngalo. Fakafetaʻi e pikiliu. Mai, mai, manako mai he ʻū taimi. Mau pukepuke. Mau uosia. Mau feinga ia. ʻIo. Tonga. He ko e moʻui ia. Ko e fuʻu vaʻa noa. ʻIo. Pupu ko e ia. Pea piki no hala. ʻIo. Ko ia pē fakamālō atu. Lava tu. Mālō. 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 Fale masimo. Mālō. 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 Fakatulou atu pē. Kau tokoua, tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato atu e fakamālō, fakafofonga atu e faifekau mo e kāingalotu ʻi he Siasi ʻo Tauʻatāina. Kole atu pē ke ta talafaki, kau fakataha pē talafaki ke takua e pangai ʻo e mamahi e fili. Fakamālō lahi pē faingamālie ko hono lava lelei mai e siasi ʻo fai e fāmili he efiafi ko eni makatuʻunga ko e peau taʻane kuo ne fatu. Tuputupulangi, fesi ua e pōpuliki naʻe fai ki ai e fakanaunau. ʻIo. Kapau ʻoku ongo ki he feituʻu na, he kāingalotu, Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, ʻa e faifekau ko eni naʻa ne ʻofa. ʻE mahino ʻene ngāue vaka he funga vaka Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, ʻIo. Naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e lotu. ʻE aʻu pē ki he taimi mahalo pē kuo foʻi ʻa Line, hono teke faifekau ʻo hangē ki fai lotu. Mau māvae ai pea mo e faifekau ko eni. Kau fakangalongataʻa naʻe ala ʻi Sea pea ala ʻi Lokolonga, siʻene fai fatongia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻa e faingamālie ko eni kuo ʻomi mei he siasi, ʻoku ou laveʻi pē ko e tatau tuku ē kae teu e fakaheka ka ʻapongipongi. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu e faingamālie kuo tuku mai mei he siasi, ke u lepa heke atu pehē. Tatali ke fakakakato e fatongia ʻapongipongi. Leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Mālō. Mālō. Tau lava ai, tau tuku hoko atu ʻapongipongi. Mālō. Uai, kae ke siʻi aʻu mai leva e teu ʻa e siasi. Ka mau ʻatā atu mautolu. ʻAtā atu he kae. Aʻu mai. Fakamolemole atu finemātuʻa. Mou lava atu e kiʻi meʻalele ko ena he koniteina ke mai leva ʻetau teu. He ʻoku ka tau ʻataʻatā ko e ʻi lahilahi. ʻOku hala ʻoku nau teu ke nau hū mai. Mālō. Mālō. Fakahili ia ʻoku tali mai mo ʻetau fatongia ʻe taha mei ʻapi siasi ʻa e akoako. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he Tahaʻi-tolu-ʻi-ʻOtua ʻoku tau tui ʻoku ne ʻafio mo kitautolu he efiafi ko eni, ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Haha Vealahi. Pāuto Vavaʻu. ʻOku ou kole fakamolemole atu, tuku muʻa ke u fakakakato e fatongia ʻo e siasi. Laveʻi ʻe he finemotuʻa ni ʻoku tuʻu mo fai lā ho pangai. Pea heʻikai ke u toe malanga folofola he kuo tau fonu folofola tautolu. Pea heʻikai ke u toe lau siva. Ka te u talanoa pē ʻia Toʻofohe. ʻOku ou muimui mai ʻi he hoa ʻo e faifekau pule, vāhenga Haveuloto. Kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki ʻo e sea fakalava. Hangē ko e sea fakalava naʻe meʻa ʻa Toʻofohe ʻi homau falelotu. Pea mo e fofongaʻi faʻē kotoa pē, fānau mo e fanga makapuna ʻo e falelotu ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo e Painituʻua. ʻOku mau ʻofa atu. Simione, ʻAisea, ʻAilini mo kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi Tonga ni. Kae ʻumaʻā siʻi fānau ʻoku nau meʻa mai mei muli he efiafi ko eni. ʻOku mau ʻofa atu. Pea ʻi ai ha meʻa ia moʻua, Pāuto Vavaʻu. Ka ʻoku hounga ki homau loto ʻa e siasi. Kae pehē foki ʻa e houʻeiki ʻo e kolo. Pea mo e paini tuʻu ua, ʻa e touʻanga naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Lava e fatongia ia ʻo e houʻeiki kuo fai hono talia. Te tuku pē ʻa Toʻofohe paini tuʻu ua. Ko e efiafi ni ʻoku ou ʻi heni au mo e siasi. Ko e ʻoatu e fakamālō mo e houngaʻia ki he toʻo naʻe fatongia naʻe fai ʻe Toʻofohe. Ko e tangataʻeiki naʻe ʻalaisia ʻalaikolonga. ʻO tatau pē ʻi Saione pea mo tuʻa. ʻIkai ke u faʻa fakamatala ʻene fua fatongia. Ka ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. Ko e kiʻi laʻi louʻakau ko eni. Ka ʻomai kiʻi konga fetaʻaki ʻoku tuku ʻi hotau lotolotonga. Ko e langotā mai. Kia ʻAilini mo e fānau, fakakakato ʻaki e fatongia. ʻOfa atu ʻa e fineʻeiki hoa ʻo e Faifekau Pule Vāhenga kiate kimoutolu kātoa. Mo kimautolu kotoa mei he siasi ʻoku mau ʻi heni he efiafi ko eni. ʻIkai ke mau lava faʻa fakamatala ʻa e hounga ʻa e touʻanga ʻa e tamai ko eni he paini tuʻu ua. ʻIo, ʻoku kele ʻa e funga vai ʻa e fafine. Punou, ʻa e fuʻu heilala ko Pikipea-Vela. Kae ʻumaʻā e ngaahi pē tokatokaʻanga ʻo e kau pekia, he mole e tangata mahuʻinga ko eni. Mau ʻofa atu. ʻOku tauange pē ki he ʻEiki ka tau ka tutuku. Pea fakahekeheka Toʻofohe ia ki hono ʻapi mau. Toe pē koe mo au, Pauto Vavaʻu, ke fakaleleiʻi ka ta toki aʻu atu ki he feituʻu ko ia, leva e malanga kau tatau atu. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole ai, ʻe kole pē ʻoku vaivai. Ko ia pē naʻe kamusi ʻe au. Mālō, vai. ʻE mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Tapu pea mo e kelekele tama ko Filakepa. Paʻutu ʻo Vavaʻu. Toka ʻi Fangaʻuta. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu pea mo e pekia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakatahataha ʻi he ʻaho ni. ʻAta ko Toʻofohe. ʻOku kole pē ke u fakamalumalu ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻE tuku pē muʻa ke fakahaohao atu e kiʻi pōpao ko eni. Laveʻi pē au toka ʻi Fangaʻuta e fatongia ʻo e ʻaho. Tonu pē ke u fou mai pē au, ʻe ko e haʻu pē pea mei fale ki fale. Koeʻuhi ko e ʻaho ni, ʻikai pē ke fai hano fakasiʻisiʻi. He naʻe ʻi ai e tupuʻanga naʻe fai ai ʻa e fetauaki ʻi he taha ʻo e fānau tama. Koeʻuhi ko ʻene tolifisi pea ʻai ko ʻena ʻomai ki ho loto fale. ʻUhinga ia ʻeku fotu ʻi he efiafi ko eni. Funga ʻAtele. ʻA e ʻumaʻā ʻapi ko Mamana Maʻuʻaho. Ngaahi ʻakau kakala ʻapi mo hono ngaahi ʻapi tupua. Mau ongona e mole ʻa e tamai ko eni. Pea ʻoku fai ʻa hono aoao pea mo hono tātānaki ʻo e fāmili. He naʻe ʻikai ha ʻaho ia Naʻe taumatala ai ʻa e ʻofa ʻa e tamai ko eni ʻi he fanga mokopuna, pea mo e fānau ʻa Popi pea mo ʻAna. ʻUhinga ia ʻa ʻeku fotu ʻi he efiafi ni. ʻIsa Nangali, kuo u tōmui mai, Pauto Vavaʻu, Tokaifangaʻuta. ʻA ko e ʻaho ni ko e ʻofa pē. Ko e ʻofa pē ʻi he ʻaho ni. He naʻe tangi pea toupili mai ʻa e kiʻi fānau koeʻuhi ko e mahaki fakaʻauha. ʻO ne hanga ʻo lokaʻi ai ʻa e fāmili, ʻo ʻikai ai ke ala malava e ngaahi fatongia ki he tamai ko eni. Ka ʻoku mau ʻi heni ʻi he efiafi ni, ʻoku siʻi pē ʻa e kiʻi louʻakau kuo mau lele mai pea mo ia. ʻA ko homau loto ia. Pea mo ʻemau ʻofeina e mata ʻo ʻAna, koeʻuhi ko e tākai fala naʻa ne fai mai ki ho loto fale. ʻAho ni kuo puli atu e fofonga naʻa ne hanga ʻo fakatahatahaʻi. Pea ne hanga ai ʻo ʻomi ʻa e fānau tama ko eni pea mei ho loto fale. ʻUhinga ia e efiafi ni. ʻOku ou ʻofa atu Tokaifangaʻuta, kuo ʻomi ʻa e ʻofa pea mei ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā e fāmili pehē ki Tonga ni. Mau lele mai ke fakakakato pē ʻa e fatongia. Mahino ko e pō fakaʻosi ē ʻo e tamai ko eni. Fakakakato e ngaahi fatongia ʻi he ʻaho ʻapongipongi. ʻOku ʻikai ha toe meʻa te mau maʻu ke mau fotu mo ia, hangē ko e ngaahi talaloto kuo fai mai he ngaahi failotu. Ko e siliva, Tokaifangaʻuta, ko e te mau maʻu. ʻIsa Naʻa pea mo e koula. Meʻa pē ʻoku mau fotu ʻaki he ʻaho ni ko e ta feʻofaʻaki. Pea hoko ai ʻaho ni kei maʻumaʻuluta pē ʻa e fetauhiʻaki ʻoku ta fai. Pea hoko ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua Māfimafi. Mau lele mai ke fakahoko atu ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he kiʻi fānau, kae ʻumaʻā e uitou, pea mo kinautolu naʻa nau tokangaekina e tamaioʻeiki ko eni lolotonga ʻi he kei maʻu e mānava e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, maʻu e faingamālie ʻo e efiafi ni. Tuku pē ke kei langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ui kuo fai ki he tamai ko eni. ʻOku ou ʻofa atu, talamonū atu, leva malanga ʻo tau atu. Kole ke u fakatulou atu. ʻAfifio ʻa e toloi ʻOtua. ʻOku ʻafio pē. Tuku pē ke mau ngutu tamulea atu. He ko e loungutu taʻemaʻangafau. Tulou pea mo e kelekele ʻeiki ʻo ʻAvea Lahi. Fakatulou atu tangata tokolahi ʻo ʻApē. Meʻa mai. Fānau ē. ʻApu mo e Faku. ʻApu mo e ʻUlumotuʻa. Mailau. ʻE nofo ʻi lelenga e moʻui. Mo Kosia. Vaʻaina. Fakaʻaʻanu pē. Leuleu māfana. ʻA koe. Tuʻu mai e leuleu māfana. Pulu. ʻI hala fononga. ʻetau fatongia. Mālō e uli poto, Mailau. Toka. Rauta pā. ʻOua ia ʻo fakahounga siʻomou teu ʻoku fai, ʻo mou tokaʻanga, lalanga ke siʻi tokai. ʻO ni pa ko fuluku. ʻO kasi. Mafatu. ʻOku loto e fatongia kotoa. Mafatu. Kae hāʻele moua Mailau. Kae hāʻele moua. Fakahounga. ʻOku mai mo lele mafana. Koloa, koloa pē ai. Kau fonga hao. Lele mafana tau atu. Mālō. Pau tō lava. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he talitali fakaʻeiʻeiki kuo ke fai ki he fononga tuʻa ko eni. Pea ʻoku kei hoko pē ʻa e fetaiaki ʻa e fānau. ʻI ai e fanga mokopuna. Ko e taha hoʻo fānau tama. ʻA e taha pē ia homau ʻofaʻanga. Hoko ʻa ʻene ngaahi fai fatongia pea mo ʻene toupili olo. ʻIkai ngalo. ʻAho ni kuo toʻo atu ʻa e mataʻikoloa ʻi ho loto fale. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua he meʻa hono kotoa. Tuku pē ke u lepa pē he pō ko eni koeʻuhi naʻe ʻi ai haku ʻaonga. Laveʻi pē ko e ʻaho ʻapongipongi. He ko e puli. Heʻikai ha toe foki mai. Ko ʻene folau ʻi Samoni Pele ʻoku taka ko e motu. Loutou. Fakatauange pē ʻoku hoko ʻeta fetaiaki ʻi he efiafi ni. Fakakoloa ia. Mālō e talitali kuo fai, leva malanga tau atu. Ke u fakamolumālō ki heni, mau lea. Tau toki hiki fatongia, fakataha pea, ong. Ko ia ka leo ke malava, ka ko kalama, sia si. Hoko mai, ana, ko. Vai a tau. Fakamolemole atu. Fakamolemole atu e toka. Fai mai la. Mālō. Mālō. Lava. Pea mou fakamolemole, ko e fāmili, ko e fāmili, tataki ia mei ʻAositelēlia, ē. Fāmili e efiafi ni, mou fakamolemole ā. Ka fai lotu ʻetau fāmili ke tau lotu mātuʻa. Sai, ko u kole ke u hūfanga fakatapu ʻo ʻApati. Ka tuku muʻa ke u fakatapu ki he sino e tamai ʻoku ʻēpā, ko Foʻe Loketi Keaupa. Ka tuku ke u fakatapu ki he Tuʻi ʻo e Langi, fakafaingamālie ki he fānau ʻa Tō Foʻe ke fakalele ʻa e efiafi fakafāmili ʻo e efiafi ko eni, pe ko e efiafi fakaʻosi pea mo ʻemau tamai. Ko u kole atu fakamolemole pē, kapau ʻe ʻi ai ha fua fatongia ʻe mahehei, fakamolemoleʻi au, he ko e nofo pē ʻa fānau. Ko e polokalama ko e fānau mo e fanga makapuna mo e fanga mokopuna, ke mau hanga fakahoko he efiafi ni. ʻOku mau nofo he fungavaka kehekehe, ka naʻa mau tupu he fungavaka ko ia e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Kae moʻui ʻaki he tamai pea mo e faʻē naʻa mau tupu ai. Pea kuo mau ʻalu ki he ngaahi fungavaka kehekehe. Ka ko e akonaki naʻe fai he tamai ko eni, ke mau tokanga ʻo tauhi pea talangofua ki he ʻOtua. Ko ia ko e mau tuʻu ʻoku mau toko valu. Fakaʻamu pē ke fakaʻatu ko e motuʻa ʻoku lahi taha ʻia mautolu ʻoku ʻi Tonga na, Simione. Pea hoko ai e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ʻoku hingoa ko Sione Filo. Pea hoko ai ʻa Siunipa, Takaifala ia ki Kolomotuʻa. Pea hoko ai ʻa Lisiate, ko ia ʻoku nofo ʻi Nuʻusila. Pea hoko ā Siale Patiola, naʻa ne fai e fakamālō ki he Kolisi Tonga. Pea hoko ai ʻa ʻAiline, ko e taha pē ia homau tuofefine ʻoku nofo ʻi Tonga na. Pea hoko ai ʻa Taieni, ʻoku ʻi heni pea mo ia ʻi ʻAositelēlia. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko ʻAisea, ʻoku fai hopau fatongia ʻi Tonga na. Te tau kamata pea te tau fakaafeʻi kātoa ʻa e lahi taha ʻiate kimautolu ʻa Simione, ke ne fakahoko muʻa ha lotu maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia te u fakaafeʻi ʻa Siunipa Leata Fifita ke ne fai ha kiʻi poupou mo e tokoni fakalaumālie maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia ʻe tuku ange e taimi maʻa e fanga makapuna mo e fanga mokopuna ke fai haʻanau manatu melie ki he kui ko eni. Pea ka hili ko ia, te u toki fakaʻosi atu ʻaki ʻe au ʻa e polokalama fakafāmili ʻa e fānau, pea mo e fanga mokopuna mo homau ngaahi hoa, ha lotu tuku, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio ʻi he nofoʻanga māʻoniʻoni, ko kimautolu ko e konga ho fānau. ʻOku mau tālolo he kelekele ʻeiki ko eni. Ko e taha ho ngaahi tamai, ko e pele, pe ko ha kui naʻa ke foaki ki he maama ko ia ʻoku mau ʻi ai, ka ʻoku te fakafoki atu ia. ʻA Tofohe Tatau Loketi Teaupā. Tamai, ʻoku mau hanga ki he houa ko eni. Ko kimautolu eni ko e kāinga mo e fāmili, fānau, fanga mokopuna. ʻOku mau fakatahataha mai ke fakahoko ha manatu melie ki he kui mo e tamai ko eni. Tamai, ʻoku mau kolea ho Laumālie ke nofoʻia ʻiate kimautolu he efiafi ko eni. ʻOmi kiate kimautolu ha loto lelei. ʻOmi kiate kimautolu ke mau feʻofoʻofani, ke mau lava ʻo fakahekeheka lelei ʻa e tamaioʻeiki māʻoniʻoni kuo ke ui atu ia ki ho maama taʻengata. Tamai, ʻoku mau kole fakamolemole he ngaahi tōnounou fakaʻaho hā meiate kimautolu. Faitāpuekina ange e toenga e ngaahi polokalama te mau fakahoko he efiafi ko eni, pea ko e lotu ia mo e hū mo e ʻofa lahi ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu atu foki ki he kelekele ʻo Fielakepa, ʻoku kei ʻeʻepa ai e meʻa fakaʻeiki ʻo e tamai ʻofa naʻa mau tupu hake ai. Kae tuku ange ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo faʻa fakahoko mai ʻe he Pāʻutu ʻi Vavaʻu, ka ko e tamai. Kau hao atu ai ke fakahoko e fatongia kuo tuku ʻe he fakatuʻamelie kiate au he ʻaho ko eni. Tofohe Tatau Loketi, toka pē ho tokaʻanga. He ko e meʻa pē eni naʻa ke fiemaʻu meiate kimautolu fānau, ke mau tokanga ki he loto lelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e folofola kuo toʻotoʻo mai he efiafi ni, fāmili, ke fai mei ai ha kiʻi vahevahe fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo pē ia mei he taha e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolose, 3 ʻo e vahe, pea ʻoku ʻi ai e veesi 10 ʻi ai. Kolose vahe 3, veesi 10. Pea kuo mou ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou ʻi he ʻīmisi ʻo ʻene ʻAfio, he ngaahi ia ke ne hokosi ʻa e ʻilo kanokano. Pea ʻi ai ha kaveinga kuo u fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai e vahevahe ʻo e efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, ko e moʻui foʻou. Ko e moʻui foʻou. Ko e moʻui foʻou ʻe lito mai mei ha moʻui kuo mate. Heʻikai haʻo moʻui foʻou kapau heʻikai mate ʻa e moʻui motuʻa. ʻAho ni, kuo noʻo hotau vaka ʻi taulanga ke fakahifo mo fakaheka, ke fakafoʻou ʻa e ala folau, pea saupulu e ngaahi matamama kae fai lā e folau ʻo tofikulu ki ʻitāniti. Hanga ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi mo hono kolosi ʻo liliu ʻa māmani ki ha moʻui foʻou. ʻIkai ha Siu pe Kalisi, kamu pe taʻekamu, Pāpeliane pe Sītia, ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ko ha Kalisi, naʻe ui ko e Pāpeliane. Naʻe ʻikai pē ʻa e kau Sītia ʻi he nofo fekeʻikeʻi mo femotumotuhi he taimi kotoa pē. Kae mālie ko e hoko mai ʻa Sīsū ʻo toki hokohoko e ngaahi sēini naʻe motu. Ke taʻemamotu ʻenau piki ange kiate ia. Kae tafe sinoʻi vai atu e nofo melino ʻo kanoni ʻaki ʻa e feʻofoʻofani, he kuo fai honau fakafoʻou. He ko e kakai kuo nau piki kia Kalaisi, kuo nau ʻai e tangata foʻou, pea fai ai honau fakafoʻou ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio. ʻA ia ne ngaohi ia ke ne hokosi ʻa e ʻilo kanokano. Kāinga, ko e tāpuaki ia ʻo ha moʻui ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui foʻou, ʻoku ne tupu fakautuutu ʻo hiki mei he kelesi ki he kelesi, kae ʻoua ke ne aʻusia ʻa e ʻilo kanokano ʻo ʻEne ʻAfio. He ko kitautolu ko e ngaahi vaʻa moʻui ʻoku tau piki kotoa pē kia Toʻofohe. Ko ʻetau tamai, ko e kui, ko e tehina, ko e faʻētangata, ʻo sino taha kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ko hono fakapulipuli, ko e moʻui kuo piki kia Kalaisi. Ko e fakatupu foʻou ia, he kuo mole e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, kuo hoko ʻo foʻou. ʻAho ni kuo mātā meʻa foʻou, ʻi hono foʻou hotau kiʻi pununga māfana kai, fai hotau fakatauʻolunga, he kuo saupulu ʻa Kalaisi ʻetau tōnounou, ke tau salute ai kia Toʻofohe. He kuo ne tatau mai, he kuo ne hoko atu ki he moʻui foʻou. He ko e moʻui ia ʻoku lau hili ʻa e fonualoto, ʻio kāinga, tau fakafoʻou muʻa ʻetau moʻui, kae fetaiaki hotau laumālie mo hotau ʻapi maʻu. ʻĒmeni. Fakamālō ki he lotu fakaʻofoʻofa kae pehē ki he tokoni fakaʻofoʻofa naʻa ne ʻomai he laumālie ʻo e fakataha. Kuo ʻosi ʻa e fānau, fanga mokopuna, fanga tehina, mo e fāmili hono kotoa he efiafi ni. Te tau hoko atu e kole ki he fānau, ki he fanga makapuna, mo e fanga mokopuna, ʻo kamata pē mei he fānau ʻa Simi, ke fakafofonga mai ha taha, pea tau hokohoko ai ʻo fakaʻosi e fānau ʻa ʻAisea, pea ʻosi ko ia pea te tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Maile, ʻEpi, haʻu, ha taha mo tofa fofonga, ko fē? Mo ngāue. Ko hai, haʻu koe. Maile, ha taha, ʻio, pea. Kau ke tangutu. ʻO manatu e lie te kapa. ʻAi, tali kapa. Tuku ke u fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku fakafofongaʻi atu e fānau ʻa Simione. Tofohe, mamaʻo ʻofa lahi kiate koe. Neongo ko e kiʻi vahaʻa taimi nounou naʻa tau feohi ai. Mau fiefia lahi ʻaupito he vahaʻa taimi ko ē naʻa tau feohi ai, Tofohe. ʻE fafo kotoa pē, ko e tā ʻemau speaker, hiva, mau hiva fakataha pē mo koe, mau tauʻolunga fakataha pē mo koe. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau ʻamanaki te ke ʻalu vave. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, Pā. Ko ia pē, mālō. Mālō. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Angelina Teopa Vaivaka. Fakamolemole atu ʻoku ʻikai sai ʻeku lea fakatonga, ka ʻoku feinga pē ke u lea fakatonga. Ko e taʻahine lahi au ʻa Sione Filo Teopa, ʻoku ʻi ai ʻeku fānau toko fitu. Ko e manatu melie kia Pā, ko e tangata angalelei, ʻofa mo e ngāue mālohi, pea mo poto foki. We miss you so much, Pa. Say hello to Nana from us all. We love you so much. ʻOfa lahi atu. Mālō e lelei kāinga mo e fāmili. Ko hoku hingoa ko Kat Teopa Palau. Fiefia faingamālie ko eni ʻoku ou maʻu ke fai kiʻi lea ke manatu melie ʻa Pā. Hono ʻuluaki, fakamālō pē ki he Tamai Hēvani he ngaahi tauhi. And ngaahi tauhi ʻoku fai, I just, mai manatu melie, for Pā, ʻo fakaʻosi pē lea fakapālangi, naʻe haʻu ʻa Pā ʻo lau au e vale he lea fakatonga. I've always known my grandpa to be a hard worker. Every time we came to Tonga, he would always go into ʻuta just to get us food to eat, even though he was very old. I will always remember you, Pā. I'm glad my kids got to meet you. I have three kids, and I'm glad that my kids have memories of you, and I'll always cherish that. Love you forever, Pa. We miss you so much. ʻOfa atu. Mālō fāmili, ko hoku hingoa ko ʻEmelina Faleʻafa Fifita. Ko e ʻofefine lahi au ʻo Siunipa Leata Fifita, pea ko e taha e mokopuna lahi ʻo Tofohe Tatau Loketi. Mau mate atu mei he tangi mei Senē ʻAositelēlia. ʻIkai lava ha feʻiloaki fakaʻosi mo ʻemau kui ʻofa. Lahi e taimi naʻe ʻeva mai ai e tangataʻeiki. Lahi e taimi naʻa mau feohi ai. Taimi ʻe taha naʻe ʻeva mai ai e tangataʻeiki. Tā mai kau fefine pē sai pē ke nau haʻu ke mau mohe kātoa he ko e tangi ʻio. ʻOku tangutu pē tangataʻeiki ʻo mohe tangutu pē heʻemau sea heʻemau veʻe matapā. Kole Siunipa ki ai ke ʻalu ki loki ʻo tokoto fakalelei. Tangi tangataʻeiki ʻikai. Haʻu Siunipa ʻo kole mai ka au ke haʻu lea ki tangataʻeiki ke ʻalu ki loki. Ko tangi pā, ka hama ke ke ʻalu ai ki loki ʻo tokoto fakalelei ʻo mohe fakalelei loki ʻo māfana ai. Talamai tangataʻeiki. Naʻe ʻi mui foki mo e tamaiki tangata. Naʻe mohe pē he kiʻi garage ʻi mui homau ʻapi. Talamai tangataʻeiki. Ko e tangutu pē ʻo leʻoleʻo e matapā. Ka ngahaha mai ʻa tuʻa fale, ko Fohesiʻi mo Feleti. Ka ngahaha mai ʻa fale ni, ko Seiloni. Ko tangi pā, sai pē. Leʻoleʻo pē matapā, kau kiʻi mohe. Mau ʻā hake pongipongi ko ia, hū mai Nipa mo e tafulu. ʻO vale pē mautolu pehē mai pā, sai ke tau lotu. Pea ko e lotu e tangataʻeiki ka mau kei makiʻikiʻi foki mautolu, ʻoku kei hoko atu pē ʻa e tafulu ʻa Siunipa. Ko e tangataʻeiki naʻe ngāue mālohi, ka ʻoku kei tokoto naʻe kei ngāue pē hono ʻatamai, meʻa kotoa. Ko ʻene moʻui ko e fanga mokopuna. Pea ko e pele ʻofaʻanga pē ʻo Tofohe Loketi ko au. Pea mou sio mai pē ki he screen ko au pē ko e talavou taha he fanga mokopuna. Ko e kātoa e fanga mokopuna ko ena ʻi Tonga, ko au pē ko e kei talavou taha. Ka ko eni ko e ʻoatu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻAiline, ʻoua te ke toe tā mai kole top up. ʻOfa lahi atu, Pa, we love you, we miss you. Next. Mālō. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Everett Pita. Ko e manatu melie mo e kui ko eni. Naʻe lahi naʻa mau nofo ʻi heni ʻi Faleka. Naʻe lahi pē naʻe fai paati ʻi heni. E tangataʻeiki ko eni, neongo naʻa mau longoaʻa, pea naʻe kau pē tangataʻeiki ko eni he paati. Pā, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Siʻi mamahi ʻo loto ki kou lava atu. ʻO fai fatongia fakaʻosi ka koe. Ko ia pē, mālō. Ko hoku hingoa ko Kesaia Tepolo Fifita. Siʻisiʻi taha Siunipa mo Tevita Tupuotu Fifita. Kātaki pē kau kei vale he lea fakatonga. Ko e ʻofa lahi atu Pā. ʻIkai ke toe haʻu mo he loki. But I always remember arguing, not giving you ice cream. remember taking it to your loto. Ke naʻa ke kiʻi mamafa muʻa pē. ʻOfa atu pē. Mālō maʻu faingamālie ke leka ki he fakamanatu melie. Ko hoku hingoa ko Lisiate Uini Fifita. Ko au ko e Lātā Fakamakupuna Tofohemo Talamoni. Ko e māhanga ko Hemelina. Naʻe ʻiloʻi pē ʻe Tofoa ko Pā, ko e fakahingoa ia ʻa ʻApu. Tonga tupu hake he kau leʻo vale. ʻI lava pronounce e foʻi lea ko e grandpa. Naʻe ui pē ko Pā. Ka neongo ia, naʻa ku folau fakamuimui atu ki Tonga, naʻa mau ʻeva atu ki Havelu. Tangataʻeiki ʻe naʻa ku tapu mai mei Mata. Ui atu ki ai ke mai, ke ʻilo mai pē au. Tangataʻeiki naʻe fiefia, fiefia maʻu pē ʻene sio mai kia mautolu. Mo tāna fakamuimui, talamai ʻe Tofoa, ko mau ko mali. Tuku ke nofo noa ia. Kae pehē meʻa. Ke motuʻa naʻe fiefia. Tofoa, mau ʻofa atu. Folau ā, mālō. Hi everyone. Ko au ko e siʻisiʻi taha ʻo Lisiate. Ko au naʻe fakahingoa ʻe Pā kia ʻIlaisiane Vasitamoni Loke Teaupa. ʻA ia ko au ko e foʻi pele ʻa Pā, ko e loea ʻEveline. But I'm so grateful for this opportunity that I have to share one of the memories that I had with Pā. One of my favorite memories was my baptism. Just like what everyone in front of me said, he was a hardworking man. Whether it was working outside or inside, he was always willing to do the work. And I'm so grateful for everything that he has taught, especially helping us with our homework. Pā was a really smart man who would always encourage us to stay in school and encourage us to always see the bigger picture in the future. Pā, we love you so much and we will miss you. Thank you for everything. Fakamālō eni ki he family Tonga, my uncles and aunties in Tonga for organizing Pā's funeral. And we love you, Pā. Kia ora whānau. I'm the third oldest of Siate's kids. My name is Hatapu Loketi Teaupa. My memories of Pā, when we were little, he used to come over and stay with us, and we had this little trolley. He would always take me to the shop with him, and like, every day we would always walk to the shop. Pā, I'm gonna miss you. I remember in 2006 when we came over, Isaiah bring food over, and that was my first time I had dog. Pā would always take us to ʻuta with him. He always, yeah, he was always hardworking. I never had much memory with him 'cause he loved Australia more. But the memories I had with him, I will always cherish forever. I love you, Pā. Recording in progress. I'll just tell her all the memories we've had and we've shared. And yeah, send our love to Nana Moni. Wherever Valo. Mālō e kāinga mo e fāmili, ko hoku hingoa ko Leata Elizabeth Loketi Taimani. Ko e lahi taha ʻo e fānau ʻa Popi mo ʻAna. Ko e Matumelie Kapa, ko e tama ʻofa, mo e tama ʻoku fetokoni. Talu e lockdown ni, mo e kole pē ʻa Pā, ʻoku feʻao au ki ʻAositelēlia. Pea ma talaange pē, Pā, tali pē, ʻe ava pē pota. Pea ko au pē eni, ke ne mateuteu ke haʻu ʻa Pā ʻo sio mai ki hoku kiʻi tamasiʻi. Ka ʻoku mau ʻofa lahi atu kia koe Pā. Taimi ko eni pea haʻu ai ʻa Pā ki ʻAositelēlia, ne mau feinga ke haʻu e kau faifekau ʻo akoʻi. Kamokamo pē ʻa Pā ʻosi pē lēsoni, tama Pā ʻeke ke papi ia. Kae ngāueʻaki pē e ngaahi akonaki mo e ngaahi ʻensaini ʻemau siasi. Pea mau talaange ko e hā e meʻa ʻoku ke ngāue ai ngaahi Liahona mo e ʻensaini ʻemau siasi ka ʻoku ʻikai ke ke papi. Talamai pē ʻa Pā, sai pē ne ʻosi papi pē au. Ka ʻoku fakamālō kia Pā e ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa fai mai ki homau kiʻi fāmili. Ka ʻoku ʻofa lahi atu kia koe Pā, fakaʻamu ne mau ʻi hena ke mau ʻuma fakaʻosi kia koe. Ka ʻoku fakamālō ki he fāmili ʻi Tonga e fai mau fatongia. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. ʻOku ʻikai ke heni, ʻoku ʻikai ke heni hoku brother ʻoku kei ngāue, ʻoku fakahingoa ko Fohelahi. Pea te u share atu pē ʻene kiʻi vitiō. Hi everyone. Ko e ʻofefine siʻisiʻi au ʻa Popi mo ʻAna Loketi. I'm so grateful for this opportunity that I have to share my manatu melie kia Pā. Before we go ahead, we just wanna share a kiʻi manatu melie from my big brother Foe, who's named after Pā. And then ke u hoko atu. Take your name, Tō Fohe Tatau Junior Loketi. I wish you were here one last time in Australia so we can go for our walks, and then you go and disappearing so we can find you every time you walk. You go for your little walks and wanders. I love you so much, honestly. Every time we video call you, the last time you video called us, every time you call, you ask for money. I send it no matter what. Because I love you, Pā. I know you're in a better place now. I love you. Bye. Manatu melie kia Pā. It's just being able to go to Tonga every time and be with him. I'm so grateful for everything he's taught me. He has a full heart for everyone who comes to him. ʻOku mau ʻofa lahi atu kia koe Pā. ʻAmusia e kakai Tonga mo e fāmili ʻoku nau lava sio atu fakaʻosi kia koe mo e ʻuma atu. I'm so grateful for everything you've taught us. Tonga will never be the same without you. I will never forget you, Pā. ʻOfa lahi atu. Hello. My name's Kalof Tony. Ko hoku hingoa ko Ko hoku hingoa ko Moala Loketi. Ko ʻeku manatu melia ko e kui. Ko ʻene fekai lolo pē ʻoku ʻave atu. Mo e fekai ʻasikilimi. Ko e hola pē kai topisi mo e kai ʻasikilimi. ʻO hola pā ia. Ko ia pē, mālō, ʻofa atu. Hello. My name is Kalof Tony. I am Diane's oldest child. If you were to ask Pa who I was, Pa would say, tamasiʻi pauʻu. My one memory of Pa is the time when Auntie Nipa asked me to take Pa to go do his lottery tickets. So off we go, me and Pa, we walk down off to the lottery shop. When I get to the end of the road, in Australia, we have lights to cross. Papa did not care about the lights. He just crossed the road. And then a car nearly hit Pa. And I jump in front of the car. And I look at Pa. And I said, "Pa, what are you doing?" Pa said to me, "Siʻi, ko e pāpela au." From that day, I told myself that this man fears no one. And that is the one memory I'm going to take. Pa, ʻofa atu. I wish I could be there to say bye. I love you, Pa. Say hi to Nana for us. ʻOfa atu. Hi, my name is Kaufoʻou, and I'm Diane's daughter, youngest daughter. Being one of the young grandchildren, I knew that every moment I spent with Pa, it was soon to be a memory I'd look back on. So every moment I spent with Pa, fehuʻi after fehuʻi after fehuʻi. If you were to ask Pa about me, taʻahine feiʻilo. He's already told my uncle and my mum, "Don't leave me with her. She asks too many questions." I was always so interested in Pa's life. I would have assignments from school. Do your assignment on someone who you see as a hero. I called my auntie Nipa and I called my mum. sit next to Pa. I'm gonna ask you guys questions for you to translate so he can answer it for me and so I can write it for my assignment. And we all just sat there. I'd ask questions, he'd answer. I'd ask questions, he'd answer. And I'm forever grateful for those moments. 'Cause simple moments like that is what I will forever treasure the most. Pa, thank you so much for teaching me that simplicity is all you need in life. Simplicity is what makes you happy. And the importance of family. I love you so much, Pa. And this isn't a goodbye, this is a see you again. ʻOfa atu. Sai e fāmili. Ko e taʻahine lahi taha ʻa ʻAisea Loketi, ʻAisea Tupou Loketi. ʻOku ou kiʻi manatu melie pē ki he tokotaha ni, ka tō fohe, pea tokotaha ʻofa mo tokotaha fakangāue. ʻI he 2018 naʻa ku ʻalu atu mo e tokotaha ni ki ʻAositelēlia. Ma ʻalu, pea vili ia ke u nofo ai kae foki tokotaha mai ia. Ke ne toe loto ke u foki mai ki heni. ʻE fohe kātaki atu. Naʻe ʻikai pē ke u fie nofo ai fonua muli. Naʻa ku fie foki mai pē ke u nofo mo ʻeku tamai mo ʻeku faʻē. Pea ʻoku ou toki ʻiloʻi pē fohe. Neongo e lalahi e kau tama ko ē, ka ko e foʻi pele pē ko ē ʻa ʻAisea, neongo naʻe pusiaki ia ki Pahu. Ka ko e foʻi pele pē ko ē ʻa ʻAisea. He ko ia pē naʻa ke holi ke ke nofo mo ia. Pea ko ena, ko ʻAisea pē naʻe nofo mo koe ʻo aʻu ki hoʻo mate. Ko e fakaʻosi ko ʻeku tamai naʻe ʻi ho tafaʻaki. Pea ki he fanga mokopuna ko ē ʻi muli, maumau pē homou hineina mo mou nofo ʻi muli, ta vou tangi pē mautolu ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu, ko ia pē, mālō. Sai e fāmili, fakamālō lahi atu ki he ngaahi manatu melie ʻa e fanga mokopuna mo e fanga makapuna ki he kui ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku maʻu loloa e poʻuli. Ka ʻoku ou laveʻi pē ʻoku fiemaʻu ke ʻi tutuku atu ʻa e ngaahi fāmili ki honau ngaahi feituʻu takitaha. Ka tuku muʻa ke tuku atu pē ha kiʻi miniti pē taha ki he fānau, ke taki miniti taha. Ko e ʻuhinga he ko ʻapongipongi ko e fakahekeheka ia e folau ʻa e tamai ko eni. ʻE fai ia he ono potu siasi. Ko ia fānau ʻa tō fohe ka kuo ʻi ai ha ngaahi manatu melie, tau takitaha miniti taha pē. Ka ʻosi ko ia pea te u fakaʻosi atu ʻaki ha lotu, he kuo maʻu loloa e poʻuli, pea mo e siʻi tālolo ʻa e ngaahi fāmili, mālō tuʻa ʻofa atu. Simi. Tau fakafetaʻi pē. Hoko atu eni. Hoko atu eni pā. Ko e kole pē ke u hao atu hē. Ka mau ka nofo ke fakalaulotoa ʻemau manatu ki he tamai ko eni. ʻE ʻosi e uike ia, māhina mo e taʻu. ʻE ʻikai pē ke ʻosi. Ka tuku pē muʻa ke u ʻoatu pē ha ʻulungaanga naʻe manatu melie ki ai ʻeku moʻui. Ko e tangata naʻe ʻofa. Naʻe ʻikai ke ʻofa filifilimānako ka naʻa ne ʻofaʻi e taha kotoa pē. Neongo naʻa mau tokolahi, ka ko e tangata naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ako. Ko e feituʻu kotoa pē naʻe folau ai ʻa Toʻofohe ʻi he ngaahi ʻotu motu, ʻoku ʻi ai ha fānau ʻoku liʻaki e ako. Fakaheka ange Toʻofohe ki Tonga. Ko e fakalahi ʻo mautolu. Naʻe ʻalu ʻo aʻu ʻo toko 20, 30 tupu e fānau mei he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa nau ō mai ʻo nofo ako ʻi homau kiʻi ʻapi. Naʻe fua kotoa pē ʻe Toʻofohe ʻenau ako. ʻAho ko eni kuo tokolahi e fānau kuo nau tuku moʻunga. Pea ʻoku mau fakafetaʻi pē ai. ʻE ʻalu ko e meʻa ʻoku ou ʻamanaki ki heʻeku tamai ʻene ʻofa. Ka haʻu ʻo vahe. Ko ʻene haʻu mai ki homau ʻapi, mālō ka toe mai ha vaeua ʻene vahe. Taha kotoa pē ʻoku kole ki ai hala ʻo ne fā. Pea naʻe aʻu pē ʻo liliu ʻene vahe ki heʻemau faʻē, ke ʻalu ʻo toho e vahe. Ko e ngaahi fuʻu tokolahi fau homau ʻapi. Ko e faʻahinga ʻofa, ko e ʻofa līʻoa. ʻOfa liʻaki moʻui. ʻOfa mateaki. ʻOfa tuʻufue naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Naʻa mau tutupu ai. Toka Toʻofohe he nonga pea mo e fiemālie hotau ʻEiki. Kuo ke lavaʻi ʻetau lelei. Lele fakapuepue. Ko siʻemau tangi ni ko e tangi taʻeʻaonga pē. Taumaiā naʻa mau malava ke fakakakato homau fatongia, homau feʻiloaki fakaʻosi mo koe. Folau ʻa Toʻofohe. Tatali mai mei he kauvai ʻe taha ka mau tuku folau atu. Pehē ʻa e ʻofa mo e manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni. Pea ʻoku feinga ai ke u tali kuo ne mole mei he faama ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻeku tui fakapapau ʻoku kei moʻui pē hono laumālie. ʻOfa Toʻofohe, tatau Loketi. ʻOfa. Simi. ʻOku kole ke u fakatulou atu he kelekele ʻo Hāʻaveʻa Lahi he efiafi ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni, heʻikai ke u manatu melie, he ʻoku ou ʻilo ko e tamai ko eni ʻoku ne ʻalofi ʻa e hau. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau fakanounou, koeʻuhi ʻoku ʻapiʻapi e taimi. ʻOku ʻi ai ʻa e kolisi tutuku ʻoku nau kei fakaʻuha pē ʻi tuʻa, ko e talitali mai ke nau hū mai. Ko e kolisi tutuku ia ʻa Siunipa, ʻene kaungā ako ʻi Tonga Hai. Pea ko ia ʻi fāmili he efiafi ni, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou lava mai, fakamālō atu hoʻomou kei puke taimi hifo he efiafi ni, ke fai e manatu melie e fānau Leveleva Tuʻavatu. Meʻa pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Hāʻaveʻa Lahi. Tapu atu ki he fahu, ʻulumotuʻa. Pehē ki he fānau paea pea mo e fanga makapuna. Pau tau fakamolemole pē he fakahohaʻa tōmui, ngali fuʻu māʻulalo e pō. Ke fakahoko atu pē homau fononga. Mau ʻi heni, ko e kaungā ako kimautolu ʻo Siunipa Loketi Fifita. ʻA ia ko e tau ako ʻe 175 he Tonga High School. Mau fanongo pē he ʻea e kau fakatafatafa. Kuo hoki tonu ʻiate koe. Mau tuʻu pē ʻo lele mai. Ko e fie langovaka pē ki he faingataʻa kuo hoko. Mau fakamolemole pē naʻa ku ngali kuo mau hanga ʻo toʻo homou taimi. ʻOku mau laveʻi pē ʻa e mahuʻinga ʻo e efiafi ko ē. Neongo kuo ʻave e tamai ko ē, ko e kui. Ka ʻoku kei maʻa pea māʻoniʻoni pē ʻa ʻene pule. Ko ia pē naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toʻo. Mālō ia pē hono huafa. Mau fie kau fakataha pē he ngaahi lotu mo e ʻofia kuo fai ʻi he efiafi ko eni. Mau fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻoku ngali fakamatatuʻa, mau fakamālō atu he mau taimi. Mālō. Pea ʻoku fakatapu atu he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu foki Mafito ki Falemaama. ʻA e hoko mai mo e fatongia. Koeʻuhi ko e kaungā toho palau ʻi he malaʻe ʻo e ʻatamai. Ka ko e hoko mai Mafito ki Falemaama ʻo fakaofofau. He kuhu. He ko e kaungāmeʻa. Pea ʻoku vete ngataʻa. He kuo ongo ngataʻa ʻa e mate ʻo hangē ko faʻitoka. Ko ia ʻoku fakamālō atu Mafito ki Falemaama ʻi he toʻo fatongia mo e piki uma, mo e pikipiki hama, mo e pikipiki katea, kae vaevae melenga. Leva malanga kau tau atu. Ke ʻoatu ai fakamālō tuʻa ni kiate kimoutolu fakatokoua mo e tuongaʻane ko eni. Sēmisi Lēnati, ʻikai te ke tuʻu pea tolotolo mai, ka ke toe fakahelaʻi e taʻahine ko Lavinia ʻAkauʻola. Ka pehē kia Litaka, kia Litaka Kami, ka pehē kia Alice Fonokalafi, pea mo Siaosi Mafi. ʻOiauē, ʻa e fānau, ʻa e ʻaulola ʻo e ʻaho ni, ka ko e suango ʻo e ʻaneafi ʻo e taʻu 1975. Kuo kaihaʻasi he mahaki, pea ne vaetuʻua ai kimautolu. Pea mau tangi taʻeʻaonga atu pē. Pea mei he kontineniti siʻisiʻi taha. ʻOiauē, kuo fakamalama pē ʻe Silakivai e fatongia ʻe 75 ʻo ʻAositelēlia ni, mo e faifekau Alice Punivai, mo e pilinisesi ʻo e taʻu 1975, taʻahine ko ʻEvaloni Lātū, ka pehē kia Nūnia Langi, ka mo Faleʻanga Fotu. Kuo lava e fatongia ia ʻe 75 mei Senē ni, pea mo ʻAositelēlia ni kotoa, ka pehē faifekau Mōsese Ueleni, ka pehē kia faifekau Penisimani Mailau, ka pehē kia e toenga 1975 ʻoku nau ʻi ʻAositelēlia ni. Kuo ongo, kuo upu kiate au hoʻomou ʻofa. ʻOfa ki he ʻapi ko Faimata, Paini Mutu ē, ko e pō fitu ʻo e poto. ʻIkai ke u lava, ke u lava fua fatongia. Naʻa ku pehē hola pē tamai mo au. Tā koā kuo foki ʻa e tamasiʻi ʻa Paini Tuʻua. Pea ko e fakamālō loto hounga moʻoni meiate au. Siʻi kaungā toho palau, siʻi kaungā ako ʻo e taʻu 1975 ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Mālō e ʻofa, mālō e manatu melie. Ko siʻi folau ʻa Toʻofohe, ka tuku hono fakapapauʻaki au he ako, Ko e kiʻi kavatea ē naʻa ku ʻasi mai he taimi ʻetau tufa lipooti. ʻI ai ʻofa lahi atu kiate koe Lita Kamika pea mo Siaosi Mafi. Pehē foki ki he taʻahine ko Lavinia ʻAkauʻola, pea mo Alice Fonokalafi. Mālō e ʻofa mo e vaevae manava, ʻofa atu Semisi. ʻIkai ke ta haʻu pē ko tatou ako pē naʻa ta fononga maʻu pē ki he Tonga Hai pea ta foki fakataha he ʻaho kotoa pē. Mālō e ʻofa lahi atu kiate au, kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā hoku husepāniti ʻa Tuʻipulotu, kae pehē fānau. Mālō e ʻofa, mālō e tokaʻi, mo e fie kaungā mamahi. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Lotu mai ā ka fakamolemole he ʻoku ʻuha Tonga ni. Filo ke fai mai ʻa e fāmili, ke tau fāmili fakataha mo e toʻu ako ni pea ke ʻoku lolotonga ʻuha Tonga ni. ʻIo, ʻoku tau fakaʻosi ai pē fāmili kau mai, maheni. Toʻu ako. Fakafofongaʻi atu ʻe mautolu mo e fānau. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻetau efiafi fakafāmili he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga he kuo ʻalu ʻo tāmaki ʻa natula ʻi Tonga ʻEiki. Tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻoku ke ʻafio ʻi ho ʻafioʻanga maʻa mo māʻoniʻoni. Ke hangai fofonga mai ko kimautolu eni ko e fānau, ka ko hoʻo fānau pē. ʻOku mau fakamālō ki he ʻAfiona, kuo hanga ʻo tuku mai ha taimi ke foki mai ai ʻa e Fakamoʻui, ʻo ne hifo pekia ʻo huhuʻi ʻa kimautolu. Mo ne toe fakaava ai e matapā kiate kimautolu ke mau ʻilo ʻoku ʻi ai pē ʻa e faingamālie ʻi he moʻui ni ke mau foki hake ai ki ho ʻaofinima maʻa mo māʻoniʻoni. ʻOku mau ongoʻi ʻa e fiefia lahi he momeniti ko eni, ʻa e fakatahataha mai ʻa e fānau, fakamokopuna mo e mokopuna, kae pehē ʻa e fāmili, ʻa e tamai, mo e fofongaʻi faʻē. Ke mau lōnuku ko ia ka fakafāmili fakaʻosi ʻa e fānau he efiafi ko eni kimuʻa pea fakahekeheka atu ʻa e tamai naʻa mau tupu ai, ko ha tamai ia ʻoku ʻofa. Mau fakamālō ko ia ko e vahaʻa taimi naʻa ke hanga ʻo tuku mai ai e tamai ko eni ko Tofoe Tatau Loketi Teaupa ki homau haʻohaʻonga. Ko ʻene hanga ai ʻo fakaafeʻi mai ai ʻa kimautolu ki he moʻui ni, ʻi he ongo mātuʻa ko eni. ʻO lava ke mau takitaha fili ʻi he moʻui ni. Ka ko hono moʻoni pē ʻa e loto ʻa e tamai ko eni, ke mau tui ʻOtua, pea mau foki ʻo moʻui ʻaki ʻa Kalaisi. Neongo ʻemau nofo he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e moʻui ni, ka mau fiefia pē he mau lotu pea mau moʻui ʻaki ʻa Kalaisi. Mau kole ki he ʻAfiona ke ke hanga ʻo tāpuekina ange e fahu. Tāpuekina ange muʻa ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Tāpuekina ange ʻa kimautolu ʻa e ngaahi fāmili ʻofa, ngaahi maheni, ʻo aʻu ki heʻemau fānau. Ka mau tatutuku he efiafi ko eni, hifo hifo ho Laumālie ʻo tokoniʻi ʻa kimautolu. Hanga muʻa ʻo tāpuekina ʻa kinautolu he ngaahi vaʻihala kotoa pē te nau foki atu ai ki honau ngaahi ʻapi malu. Ko ia ko e ngaahi pikipiki hama mo e vaevae manava ʻoku mau lava ke mau sio mata he ngaahi ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e ʻofa pē ki he tamai ʻofa naʻa mau tupu ai. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻe Tamai. Ka ʻi ai haʻamau fakafeangai ʻoku ʻikai ke hoa mo taau pea mo e ʻAfiona, fakamolemoleʻi ange muʻa ʻa kimautolu. Ko e kole ia mo e hū pea mo e lotu ʻoku mau ʻoatu ʻi heʻemau ʻofa lahi ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Māfitō ki Falemaama. ʻOku mou musu mai ki heʻetau kaungā hiki ʻo fāmili fakataha ʻi he houa ko eni. Pea mau koloaʻia. Koloaʻia e fāmili ʻoku mou lave mai ki heʻetau kaungā fāmili fakataha ʻi he ʻEiki. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e fāmili, kau faʻē, ngaahi faʻē, ngaahi tamai. Ko ʻetau tutuku ko ē he pō ni, ke tau pongipongia mai ʻapongipongi, e fāmili, ke fai ʻetau lotu ʻi he 6 pe ko e 6:30 ʻauku. Koeʻuhi kae ʻatā ke taimi mai ʻa e siasi, kae hoko atu ʻa e ouau, ʻetau fakafeʻao ki heʻetau ʻapisia ʻapongipongi. Ko ia pē ʻa e kiʻi tuʻutuʻuni fakahoko atu, mālō ʻaupito, leva malanga kau tau atu. Ko ʻetau meʻa ko eni, ko ʻetau meʻa ni, ko ʻetau ʻIo, ko e speaker, ʻai ke siʻi maʻu pē mo ʻetau ʻalu ʻo poʻuli ka kuo tō mai ko. Ka ko moutolu kei pē mālōlō pē ni ka. Ko fē hoʻomou fai mai tanga ke fakaongo. Mālō, fakamolemole muʻa kāinga ke mou siʻi lava mai ko e kiʻi ʻoho fononga ē ke mou fakamāmālohi pē, mou pehē atu pē kuo tali mai e tamasiʻi ko ʻAisea ai kātaki. Kātaki pē, sai pē ke mou meʻa pē hoʻomou sea kae tufa atu pē. Ngā ke mou sio vitiō pē pea mou toki kai ai pea mou toki mātuku. Mālō. Fakamanatuʻi, ko e 12 ko e loka, naʻa maʻu ko ē kae mou apange taha.